Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Radio escuchanan di Voz di Boneiru, feliz, feliz tardi. Ah, nos ta ahí, manera tur dia trobe ke informenan di deporte aki den studio di Voz di Boneiru 94.7. Manera semper e portugues ta huntu ku nos awe. E portugues ta kontentu we pasobra segun mi Portugal ta un awe. Segun mi Portugal ta un awe. E man di su primo ta bai hunga. Si, bo primo ta ei, bo primo ta ei. Si, paso nan ta moviendo bon. Si. Asina, nos ta ei un saludo pa Erika Mercera tambe pa Wate Emerenciana manera semper. Awe tambe nos ta bai abri nos programa ku un kanshon di San Juan mirando ku dianan di San Juan di e bula kandelanan ta serka. Nos tin un invitado awe tambe huntu ku nos diski rato nos ta kombersá kuné riba e torneo, un torneo di fundraising ku ta bai tin aya den e bario di Rincon. Pero promé ku esei nos ta bai skucha Un tiki San Juan. Awe ta di Shandel Beaumont. Shandel Beaumont ta bai bula kandela awe. Para ke no? Sinti ku kla pa bula kandela. Mira ke dia e bulamento di kandela nan ta na kaminda i nan ke bula kandela bebe rom asi. Ah bo. Ah bo no. Di si bo tin gana di dal bo mester dal un shot. Eso ke si ke no. Bon, nos ta ranka sali mesora pasobra nos tin un invitado awe. Awe nos tin Jairo Oliana ki rato nos ta kombersá kuné riba un torneo di fundraising ku tin den bario di Rincon pa loke ta trata futbòl di mucha no. No, no, e ta general. Nos ta papia un bes aki, nos haña tur informashon ei pa bo. Pero promé ke esei, nos ta kuminsá ku un otro informashon. E biaha aki ta di windsurf ku nos tin pa bo. Nos tin, nos ba un komunikado ku nos a haña. Nos ta bai pasa riba dje, pa asina bo ta informá den e mundu di e windsurf tambe kon e desaroyonan ta. Kaminda den e parti di windsurf nan ta mustra, nan ta tira un lus riba nos hoben Bjorn Saragoza y tambe di un un persona un prometedor of un persona cu haci hopi tambe pa parti di windsurf aki na Boneiru pero e ta den exterior e ta el a bira presidente tambe di e organisacion di windsurf internacional. Nos ta djis pasa riba dje caminda nan ta mustra cu Windsurf no ta solamente djis un hobby of un deporte recreativo, pero e ta ofrece bo oportunidad di bo bida cu ta bay mas leu cu solamente eventonan deportivo. Como un talento bonoriano hopi prometedor, Tin hende ku lo bisa direktamente prosedente di Sorobon, un di e hopinan ku a siña windsurf na Boneiru i ku aki a kuminsá su karera di kompetidó durante tantísimo evento di Aquaspeed Boneiru Windsurfers. Awor aki ta presidente internashonal di Funboard Classic Association, esaki ta mion konosí komo Ruben, ku a bira presidente di IFCA. Ruben Petresi ta un di nos hendenan i nos tabata hopi kontentu di mir'é den akshon den e region aki. Ruben a konta nos algun bon rekuerdo di su partisipashon na Regata di Boneiru. E aña aki tambe tin regata. E aña aki si ta bai tin regata anto en grandi. Si mester tin, no ta tur kos a abri Feliciano. Tur kos a abri ke men. Si, mentira kaba bo kier pa nos bai den mundu di bèrdat. E tempu ei esaki tabata nota riba kalender di kada koredor di windsurf. E tabata un punto kulminante anual ora nos bini huntu ku amigunan for di otro paisei ta Ruben ta trese dilanti i islanan pa kompetí den formatonan sumamente kompetitivo, sigui pa anochinan hopi plasentero despues di e práktikanan di windsurf riba nivel profeshonal pa kasi diesun aña den e disiplinanan di slalom, freestyle, Wave i Speed. Awe Ruben ta presidente di IFCA. Komo presidente e ta responsabel pa tur reunion di direktiva i e planifikashonnan, kontratonan i negosiashonnan relashoná ku evento. Su background kreativo ta yuda pa e sòru pa su organisashon ta bon presentá. Esaki ta enserá ku e ta tene tur instrukshon relashoná ku medionan di komunikashon bon na bista i ku e timnan di medionan di komunikashon ta apliká esakinan ora tin evento. Men di awor aki Ruben ta presidente di e organisashon aki. I akinan tambe ta hasi un remarke tambe riba Bjorn Saragoza. Den un evento aya na Aruba, Bjorn a konta algu di su eksperensia. E ta hopi kontentu ku tur e kosnan bon i pa pa e e tabata tremendo eksperensia na Aruba. Fantástiko pa mira kon e hóbennan a presta spesialmente Nathan Westera ku ta hopi konosí riba e tereno aki. I nos hóbennan bonoriano a duna tur loke nan ta tin aden. Esaki no ta mi promé evento, Bjorn ta trese dilanti di AFCA komo direktor di kompetensia. No, esaki ta Ruben ta trese dilanti. Na aña 2019 komo direktor di kompetensia el a forma parti di henter e ABC Tour na tur e tres islanan. E bia aki e por a bisa ku esaki ta un otro eksperensia tambe. Pa tur hende ku ke partisipá tambe òf ku ke siña e deporte di windsurf, nan por tuma kontakto ku hendenan di Aquasuite Bonaire Regatta and gmail dot com. Nan por tuma kontakto ku aquasuite punt bonaire regatta at gmail punt com. Ayina bo por haña hopi mas informashon i asina bo por praktiká tambe e deporte di windsurf ku no ta pa kompetensia so, e ta yuda bo ku hopi otro kosnan den bida tambe, por ehèmpel den e parti organisatorionan tambe. Esei ta un komunikado e ta basta largu, nos ta djis pasa riba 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 dje asina aki, mirando ku nos tin un nos invitado ku nos ke bai kòmbersá kuné. Esei ta di parti di windsurf. Promé ku nos sigui nos tin banda nos haña un un persona trese un karchi di bankomátiko kaminda nan yele banda un dje bankomátikonan di den den playa nei. Esun ta doño di e karchi aki e nòmber ta Isabel Wanga. Bo karchi di bankomátiko ta na studio di Bos di Boneiru, bo por pasa busk'ele. Bon, nos ta ei te ku dos or. Si tin programa di nochi we? Si, tin programa di nochi we. Isabel Wanga, esun ku konosé Isabel Wanga por tuma kontakto kuné òf si e mes tambe ta skuchando su karchi bankomátiko ta aki nana na Bos di Boneiru. Asina e por hasi uso di su karchi. Nos a komprendé ku e karchi tin bastante sèn riba dje, ke men di e ta úniko dje karchinan ku tin hopi sèn riba dje asina. Isabel Wanga bo karchi ta akinan bo por pasa busk'el te ku dosor tin tin hende na studio aki ku bo por tuma bo karchi. Nos ta switch over bai kombersá awe ku Jairo Oliana. Jairo Oliana tin un evento, e ta den parti di organisatorio di un evento di fundraising ku ta bai tuma lugá den e dianan binidero na Rincon. Nos ta bai kombersá kuné riba diferente tópiko amplio. E ta un di esunnan ku a tabata ta na Madrid kaminda el a representá e hóbennan. E mes ta bai splika ki ratunan ku aya na Madrid nan a partisipá den un evento ku nan a yega basta leu den e evento aki. E tabata un dje coachnan prinsipal ku a guia. Nos tin Jairo Oliana Jairo, Jairo, kon ta bai? Ah, bon tardi Renny, bon tardi radio escuchasnan. Bon, Jairo bon bini den nos programa. Mi sa bo tambe ta un futbolista, bo tambe lanta un bala, sigur bo un bala den Victory Boys nan aki na Kòrsou, no? Sí, sigur sigur mi un bala den Victory Boys. Korekto, ami tambe un bala den Victory Boys, pero promé ku Sí, konta nos, bo mundu di futbòl, kon esaki a kuminsá? Bon, mi mundu di futbòl, mi mundu di futbòl a kuminsá hopi chikitu na Rincon, gewoon deporte den bario, serka defuntu Boy Frans, einan chikitu ke men di awor aki bo ta haña muchanan no ta ke hunga di bala den solo pero ayanan ta mèrdia wanneer skol kaba yega kome sali na kareda bai stadion, asina a kuminsá chikitu chikitu, anto mi prome team ku mi a hunga bala den dje. Den junior Mi tabata den Real si, pero na Real Rincon ya mi no tabata den e diesocho nan. Pero mi a bin haña mi prome chèns pa mi hunga bala den Junior tabata seka Vespo, seka defunto Antonio. Einan mi a haña mi prome chèns pa mi por a hunga futbòl. I despues ya ku mi so ya ta tin un temporada tambe ku mi a bai biba Kòrsou bèk. Pero despues ku mi dieskuater aña Mi bai biba Hulanda, anto einan mi a sigui ku futbòl. Na ki momento bo drenta Victory Boys? Na Victory Boys mi no ta kòrda bon ki momento ta ta, pero ta un momento ku mi a bai biba Kòrsou, di Hulanda mi a sali bai biba Kòrsou. Anto mi a bai purba, mi a bai, pasobra mi ta muchu dominguito, mi a sali di kas einan a kana bai na sentro dominguito einan, mi a bai vèlt, mi a bai dos pa tres training, pero ya, ora mi bai train einan a mira Stanley Maneco. Nan ta mira nada den mi. Anto mi a mi ta bon ku un mi tin un primu Valerius anto el a bisa mi Admiro. Mi admiro Valerius ta mi primu anto Miro a bisa mi ku bin bin Victory Boys bin dal un train anto ora mi a bai Victory Boys ku mi a bai train anto einan asi nan a tuma mi. Ya bon despues Jairo a sigui krese Ba drenta den e mundu tambe di parti di coach. Sí, sigur sigur mi a drenta den e mundu di coach. Awor aki mi tin 21 aña ta coach. 21 aña mi a kuminsá fe chikitu, ke mi bini muchanan hopi chikitu. Mi bini fe ku Terrence Frans nan chikitu chikitu ke mi di bai ariba te ku awor aki mi tin 21 aña ta coach. Ya, ultimo bo a bai na bo a bai Madrid. Dor di bo a wòrdu skohe un di e coachnan pa a dirigí un di e selekshonnan di Karibe, di Dutch Karibe, no? Dutch Karibe. Si. Kon esaki tabata ta? Ta un klínika ku ta tin na Boneiru di Real Madrid. Anto den e klínika ei ta tin. Na Boneiru e klínika? Si, e ta e klínika ta ei promé ku Covid. Anto Einan nos ta tin un par di coach, anto nan a saka un hungadó pa bai Madrid, anto den e coachnan tambe nan a saka e un den miyon coachnan, anto asina mi a sali e miyon coach, anto asina mi a haña ku e chèns pa mi por a bai Madrid. Anto na Madrid kon e esaki a tuma lugá? Te aña aki el a tuma lugá? Sí, el a tuma lugá e aña aki, anto ora mi a yega Madrid, nan a bisa mi fetrempan si ku mi ta bai haña un team pa mi por Pa wi bo coach. Pero ora mi a yega Miami cu un team cu diferente muchanan di diferente pais, diferente pais, ta tin di Sint Maarten, ta tin di di Aruba, Corsou. Anto ya, asina asina mi hay un team di Ijesun cu mi mester a. E tabata ta forma di e islanan di Si. Antillas. Di Antillas. E ta forma. Enton no tabata facil, mester a bay den un cosa cu e muchanan y bay puntra. Ken ta hunga defensa, ken ta hunga delantero, anto pa colmo tur e muchanan a hisa man, so nos a hunga ocho contra ocho, no tin diesun mucha, tur casi tur mucha cu a hisa man, un keeper ta tin, cu eigenlijk no ta keeper tampoco, le dia ta bay para den gol, tur sobra a hisa man cu ta bolante cu delantero, anto e nan waya cu ta covid a bay haci, anto mi bisa si si no nos no por hunga, anto asina ey ta tin dos di Aruba cu a hisa man, cu nan lo keda defensa, anto asina nos a harma e team, mi a harma e team den otro, mi a un chance di train. Asina nos a sali, nos a gana nos weganan, nos a bai semifinal, na semifinal nos a pèrdè, despues nos a bai tres kuater lugá, tres kuater lugá nos a pèrdè na pinalte, anto nos a sali di kuater lugá. Nos a sali di kuater lugá, anto den henter evento ei ku tabata tin, mi ta suponé ku lo bo tabata tin hopi otro coachnan mas madurá òf ku ta tene bista riba tur e coachnan i asta e hungadornan tambe pa nan mira Ki futuro tin tantu den e coachnan i komo kiko komentarionan tabata ta? No, sigur sigur bo ta haña bo ku coachnan paso ayanan ta tin teamnan di Madrid mes, no ta no no esunnan haltu si pero sali manera amateur, anto ta tin teamnan di Merka, ta tin team di Merka, ta tin team di Canada, ta tin team di China, ke men di bo ta haña bo ku hopi entrenador ke men di rondó i. Bo ta haña bo bo ta haña ku hopi hende ta kana rònt, hopi hende ta wak, ke men di hasi notashon, hopi video, ke men di bo ta haña nan ta bin duna bo man komo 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 ora bo gana un wega ku bo hasi bo bèst òf duna e muchanan man òf komo coach tambe, komo coach tambe mi haña hopi elogio komo coach komo mi ta dirigí e wega. Dirigí e wega ku Mesun bola ko, grita mi un ko, bo ta grita Mesun ko, kinan ka mesun ko, mesun ko. Ke meni mesun ko ku mi ta hasi kinan, mesun ko pa hasi el anda. Yama atenshon. Yama atenshon ta tin un kaminda ku e kiper mester a kume bala drumi abou. Di baina mi no a drumi abou pa mi mustr'é ke tin ku drumi abou mate tempu. Tur e ku nan hende nan a gosa. Pero ya. Bon, despues bo bin Boneiru bèk, despues di e torneo bo bin Boneiru bèk. Segun mi bo tambe mester a forma parti den e staf tékniko di e selekshon di Boneiru aktual, e selekshon mayor. Sí, sí, sigur sigur. Mi ta asistent, te ainda mi ta asistent. Sí? Sí, nada no a pasa, solamente ku mi tin mi tin mi yu chikitu di shete aña ku ta bai kore na Hulanda, anto einan e diesinku dia tabata muchu, mi ta mester preparando kosnan p'e. Mi por bai su training ku su konan, anto einan mi a bisa nan Henry ku e ta kai muchu riba man pa mi pa e diesinku dia nei, modo ku mi por a bai atendé ku selekshon. Pero ketu bai mi ta asistent si. Si, bo a wak e weganan di nos selekshon? Si, si, si. Mi wak e dos weganan. Ya, promé wega, promé wega a bai, ya, no bisa bon bon, pero nos a gana. Einan bo ta piki foutnan ku bo tin ku piki pa bo boi siguiente wega. Siguiente wega si mi haña hopi flou. Si, si es razon. E wega tabata hopi flow, volantenan no tabata funciona bon. Ta tin na liña tampoco, na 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 rechts buiten y nana tampoco no ta funciona, dos wega caba. Ke meni tin e cosnan cu mester bin cambia, anto mi ta spera. Ki bo mes como un di e coachnan y tambe como un di e asistentnan bo no ta hunto cu e seleccion, Pero bo never bisa bo ta un di asistentnan di e kuerpo tékniko. Kua ta e parti débil ku bo ta mira den nos selekshon i e parti fuerte di e selekshon ku nos? Ya, e fati, e parti fuerte di nos selekshon ta nos, nos, nos delanteronan. Nos tin poko delantero bon. Na banki tambe nos tin bon. E parti débil ku. Ku ya, mi no mi no ta yam'é debel, pero den e defensa, den e promé wega e defensa tabata tabata hopi mas mion. Di dos wega si mei e defensa hopi debel, defensa hopi debel. E bolante tambe tabata mas o menos, e bolante ta mas o menos. Bo ta haña bo Anita ta traha duru, Erton ta hasiendo su best super super. Papa ta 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 yudando pero si bo mira bon tog mei ke meni pa 45 minuut el a el a cansa ke meni e no ta e no ta wante. Aya banda nan baña bo con Guillermo Montero con riba rechts e ta hungando riba rechts pero ta links e ta pero e no ta hañando su wega e no ta e no ta e no ta funcionando riba e rechts buiten cu aya ami ta pensa cu mihor a bay riba links por ta riba su links e lo ta mas mas flexibel y Quincy Hoover ta haciendo su su best di dos wega tambe bon. Despues si bo mira cu el a cansa tambe, anto mi ta kere cu ya cambionan mester bin mas lihe pasobra nos tin un bon banki. Cua ta kite factor cu bo ta kere cu tin? Ay hopi hende ta bisa e e horario cu e seleccion ta hungando den dje tin un tin un dificultad of desventaha pa nos seleccion. Ami no sa, mi ta ya e sinku or dja tardi ta awor ke solo ta hopi kuater or dja tardi e solo ta hopi kayente. Pa nos mes ku ta traha mi metra den solo e ta hopi kayente e ta tur un faktor hopi grandi pero ya nos no mester bai sinta mire tampoko no mester hasi nos bes hunga nos futbòl nos tin un bon banki mi ta bolbe bisa anto ke bon banki ku nos tin nos mester por Nos mester por mira ku tin kansansio ku tur kos pa nos por kambia nos hungadónan mas lihe ku ta posibel pa nos sigui. Anto si bo mira bon den promé wega defensa tambe, defensa a funshoná hopi bon, no a funshoná malu, pero matòt di dos wega bo ta haña e defensa a kosa, pero atrobe bo ta mira manera ku ta a bin un kambio den defensa kaminda ku Rashid Trinidad a bin seka seka Robert, pero si bo wak Rashid ku Robert nan tur dos ta e mesun sistema di futbòl. Nan tur dos ta mesun last man. Anto si bo mira bon Marnix banda di Robert, Marnix ta sali bay pega un hungadó. Anto Rashid no, Rashid ta kustumá hunga e mesun futbòl ku Robert ta hunga. Anto einan e komunikashonnan no ta no tabata kana bon. Pero awor ke nan ta bay enfrentá, selekshon ta bay enfrentá US Virgin Island, bo no tin Rashid atrobe i ni bo no tin segun mi hungador, algun hungador no por hunga pa motibu di bakuna. Vacuná, nan no vacuná. Ke men bo tin afó atrobe, ke men bo ta bolbe bai cambia bo parti defensivo atrobe. Ku no ta asina ta ku lo bo nan ta bisa de winner team bo no ta cambi'é. No. Anto bo riba tin bolbe bai hasi cambio, anto bo tin tres hungador ku bo a comprende ku a lecciona ku bo no por bai usa. Den e próksimo wega ku ta dia diesun ku ta Djadumingu. Ora djasabra, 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 si. Si, sigur, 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 pero atrobe, ya, bo tin ku keda kabes kul, bo tin ku wak kon bo ta hinka bo tim den otro, pasobra bo tin manera, bo tin e dos makamanan tambe, Berry ku cosa ku bo por, bo nan tambe ku nan dos huntu, pasobra tin ora nos ta hinka nan unu unu, pero nan dos huntu ta komprende otro hopi mas lihe ku ora bo hinka nan unu unu. Te meni nos tin nos tin piesanan ku nos por usa pa nos por gana no wega. Barry Barry ta un di esunnan ku bo por un choice ku bo por usa komo un defensa komo ultimo homber òf den e parti defensivo mes tambe? Si, sigur sigur. Esei ta un kos ku ami fe trempan ora mi a mir'é. Mi a mir'é e ta agresivo, e ta e ta e ta sabí, e ta haltu, e tin bon estatura. Anto einan si bo ripará tambe kon e dos golnan a drenta, tur dos gol tabata na laira. Di kontra nos, anto anto no no e dos goles so ta tin hopi mas bala mas ku nos no ta kòp. No sa kiko ta pasando den defensa ku nos no ta kòp bala i ya tin tin sierto kamindanan ku bo ta bisa okey ya pasobra kon ku mira Berry, Berry ta un seis, Berry ta un seis, ke mende ku bo tin Berry den seis tòg e por yuda bo tòg modo ku ora bala nan lora ku e por kòp ku e por sali riba un gada si sali riba un gada nan ku por gada nan tambe fe pafui di si di ke mende ban spera ku e staf ku ta ayana nan lo mira loke ku nos ta mira pasobra nos nos ta mira kos pero ta ta head coach ta disidi Wanneer mi ta bisa e referee ta mira loke nos no ta mira nos ta mira loke referee no ta mira ke mende ban spera ku nan ta Desishon di referee den e kaso aki ta desishon di Mauricio ta bon. Ta konta. Ta konta. Sí. Bon, esei ta parti di nos selekshon. Awor nos ta bin bèk riba e evento ku bosnan ta bai tin den bario di Rincon. Ban konta nos, konta e oyentenan kiko nan por bai verwagt di e fundraising ku bosnan ta bai tene den bario di Rincon. Ok, e fundraising eigenlijk ta dos dia e ta, ku ta diesun ku diesdos di yüni, un ta fundraising. Bo pone riba pantaya. Un fundraising di di futbòl. Eigenlijk el a bin el a bin mas tantu ku masha dia mi ta mi tabata bisa ku e U diesnuebe nan no tin no ta no tin nada pa nan aki pasobra dos U diesnuebe so tin ku ta Young Boys ku Real Rincon. Anto Si bo mira bon, e dos teamnan ei tambe ta e dos teamnan ku tin mas tantu hungadó. Young Boys tin ongeveer trinta hungadó, Real Rincon tin ongeveer trinta hungadó. Anto nos a bisa masha dia ku mester hasi algu pa e hungadónan ku no ta haña chèns di drenta den diesocho, anto plus pa e hungadónan ku ta riba banki ku ta haña chèns di hunga bala. Si ku nan ta split nan den por ta bisa den kaso na Rincon bo tin Vesco tambe anto Usa un grupo, mi parti nan den dos ku bo ta haña dos selekshon di U diesnuebe. Òf un No, no, e no, e no, e no, no, e no ta, e no ta, e no ta, e no ta yega tòg. E no ta yega. Pero bo ta haña bo si ku hungadónan ku hungadónan ku no ta hungando, nan si a pasa diesnuebe aña kaba, ku no ta hungando, anto e ami pensa masha dia ku ban dikon nos no ta lanta manera un Real Bay, un Young Boys Bay, anto nos anto e mi bin ke dia. Pa bo, pa e muchanan aki por sikiera hunga algu e aña aki, anto nan lo lanta Real Bay, ta eche suebe bruá ku e gainan ku no ta hungando bala bo baña Debro, baña ken. Asina e gainan ku ta hungando bala bo tin Real Bay, Young Boys tambe, mesun kos ku Young Boys Bay. Anto asina nos a bin, asina mi a bin ku e idea pa nos buta un toernooi. Anto mi di no ta hasi un toernooi ku teamnan di di ku ta den kosa, bo ta hasi gewoon un rei Comercial, anto e maña ku mi tin GC and Friends, Web, Master Touch, anto tin Master Touch ta esun di Master Touch di biliar, si biliar. Nan ta hunga bala tambe? Nan ta hunga bala tambe, anto bo tin Pempi nan aki ta ore? Pempi nan aki ta ore hunga bala? Mi ta kere, pasobra nan mes a pidi, nan mes a pidi ke beri ku nan hunga bala, anto Anto Maria Dal tambe eigenlijk, pero Maria Dal tin weki softball, nan spera a bisa. Anto eri na ultimo momento nos tin Rincon Versa den, Rincon Versa den, anto asina nos a sera seis team ku nos por buta e toernooi. Anto ki dia torneo aki ta tuma luga? E ta tuma luga djasabra e ta kuminsa shetor, shetor, djasabra awo e ta kuminsa shetor, anto djadumingo e ta kuminsa seis or djatardi. Anto e dos dianan ei so? E dos dianan ei so pasobra dor ku djabièrnè tin wega. Wega di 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 FB. FB Juventus contra ATC, tremendo wega pa ATC sigur. Si, anto eur nos a disidí eur ku ya nos ta hasi e dos dianan ei mes, seis team. Anto si bo mira bon ta bo ta fundraising, e ta un fundraising, dikon e ta un fundraising? Mi tin un yu muhé di shete aña, Shanesha Oliana. E ta bai partisipá dia dos di yüli e ta kore na Hulanda den regio Dordrecht. Regio Dordrecht ku Atletismo. atletismo, Sí. komo atletismo. Papendrecht, Barendrecht, Gorinchem, tur e esunnan den regio einanan e ta bai kompetí kontra nan. E ta den un pool di diesun mucha, diesun mucha di su edat, mini pupelen. Anto Nan ta bai, e ta bai kore kuarenta meter, seishent meter, e ta tira bala, anto ku bula leu. Bula leu. Anto esaki nan ta mará na sierto gastunan? Si, souiso Hulanda osea pasashi ku konai, anto ku e ta mará na parti gastunan i ya nos di no awel laga nos hasi un fundraising moda ku bo tin pa bo gastunan, moda ku bo baha bo gastunan foral pa Cosa. Shaneisha a a participá aña pasá caba hunto cu SV Athena, pasobra den SV Athena cerca cerca Vis cu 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 Lisa. Anto el a participá na Kòrsou, na Kòrsou el a gana tres medaya di oro ku su seis aña. Anto laatste el a bolbe gana akinan atrobe el a gana medaya di oro. Pa colmo awe nan tin cos di in de bond tambe, nan tin siman pasá tambe el a gana ku su cuarenta meter, awe nan tin cuatrocientos meter ku Ku bula leu. Anto asina mi a disidí di komo ya komo un tata mi di no mester mester por purba e yu mas leu. Si pasobra nan FC Athena ta bole bai Kòrsou atrobe yuli aki pero mi di no mi no purba e yu un tiki mas leu. Anto asina mi hasi mi kontaktonan i nos a keda kla ku un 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 atletis un atletiek club na Dordrecht ku yama Forthuis. Anto ku Forthuis nos a keda kla moda ku Shanesha por kompetí dia dos di yuli. E e kontaktonan a bai rápido? Sí, sí, sí. Via un prima di mi nos a hasi kontaktonan. Di mi mi a biba dje sinku aña na Hulanda, na Dordrecht, i nos a hasi kontaktonan i hendenan a a a kosa. Nos a manda tur e datosnan i asina nan a mira ku nan dia wèl bon ku e yu por partisipá. Bo den parti di e gastunan manera nos a papia un rati tambe, bo tin instancianan na Boneiru manera Wegen Number di Boneiru ku ta netamente pa partinan di deporte. Bo sa aserká nan pa. Bo sa no, si bèrdat bèrdat mi no. Nos ta manera miedu di aserká e instancianan ku por yuda. Si, bèrdat. Tur bes nos bèrdat nos tin miedu tin ora pa yuda pero bo ta purba bo ta bisa tin ora. Bo ta purba hasi lo máksimo ku bo mes por hasi, anto bo ta wak kiko chikitonan bo por hinka den otro. Manera e e e futbòl torneo souiso bo tin manera bo bar ku ku nan ei, anto bo ta haña bo tòg si ku tin sierto kamindanan si ku bo ta pidi yudansa por ta si bo haña bo ta dos kai serbes òf tres kai serbes si pasobra bo bisa si bo sera tantu di e kai serbesnan òf ku libonada ku serka anto e bo ta baha bo gastunan hopi. Of te mende bo tin casi nada di cumpra mes, anto e ta bira toch un fundraiser pa pa cu e por yuda. Pero awor den otro un caso bo ta kere cu lo lo mester tin un instancia toch cu vooral pa e parti di yudansa cu hendenan organisadornan of atletanan, deportistanan cu tin cu biaha keme cu nan por yega manera na un loket y haña e formulario yenel y nan anto cu bo tin e hendenan cu tin mucho mas Saber di e e parti aki pa pone e proceso y cana pa nan por yega na un ayudo financiero pa nan actividad mas mas lihe cu ta posibel y mucho mas ya nos no ta keda concentra hopi riba e parti di ban pone un bar cu alcohol cu compaña cu deporte. Sí, sí, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Bo bisa mari bo por tin un algu asina ku bo yega ku bo bisa no, esaki ta tur e kos, esaki mi ke bai hasi por ta pa e mucha aki, pa e mucha aki por yega leu, anto ku asina. Pero Renny atrobe na Boneiru bo sa kaba bo ta bo ta hasi hopi kos pero bo ta haña e e e e bo ta haña e reklamo semper bèk. Mi ta kòrda ku un par di aña pasá mi a bai ku David Vlijt ku un otro mucha hòmber no mi nos a bai België nos a hasi fundraiser pero mi tòg ora nos a yega bèk nan a komé mi na radio bisa ku mi a usa e muchanan pa mi bai keiru ku konei anto anto e kamindanan ku mi a kana ku David Vlijt nan ke ta kaminda ku mi a kana ku mi subrino chikitu ku awor ki mi subrino Ta un a bira un pro futbaler, ta e mesun kaminda nei mi a kana, anto asina mi ta kere hasié pa muchanan di Boneiru tambe, pa mi wak ku mi por kana, ku nan tambe por por bira algu un dia, pero ya, nan aina Bo sobrino, bo ta papia di Felicia? Si, Gio Felicia. Gio Felicia, el a firma ku Utrecht. Utrecht, si, el a kaba firma ku Utrecht. Ma komo de ke el a wòrdu yamá pa selekshon di Kòrsou tambe, pero. Si, si, sigur, el a wòrdu yamá pa selekshon di Kòrsou. Pa pa bai hunga na Canada awor aki, pero di mes ta hola cuminsa cu Utrecht, e tin cu train cu con ai, anto no ta facil oki pa bo sali por ta bo ta bai haci un leccion, anto ta bo ta cuminsa cu bo cu bo team nobo, bo carera profesional y ta pesey nos ta want'e un rato, anto laga e cuminsa cu su carera profesional di di mes ta hoy tin diesocho aña, asina e rei sowiso tur cos lo bin. Tur los cos lo cana gewoon. Segun tempo. Segun Cada tempo. cosa nan debido Sí, tempo. tempo. Un temporada. Un temporada. Bon, e weganan, bo por duna e oyentesnan un bista cua ta e prome weganan, ki ora nan ta cuminsa? Sí, e prome wega djasabra ta cuminsa shete or. Nos ta hunga dos be bintisinco minuut. Anto nos tin Rincon Vest contra Young Boys Bay. Anto di dos wega bo ta haña ocho or, bo ta e ta Web kontra Master Touch i despues bo tin Young Boys nuebe or kontra Young ah si kontra GC and Friends anto despues bo tin Real Rincon kontra Master Touch. Anto djadumingu, djadumingu ta kuminsá seis or, bo tin Rincon Vets kontra GC and Friends. Anto despues bo tin Real Rincon kontra Web i ocho or bo tin di tres o kuater lugá. Anto esei importá riba un djadumingu pa e no kai muchu lat por ta nos a tira penalti so. Anto despues bo ta haña e final eur, e final ta bira esun promé den e pool A kontra esun promé den e pool B. E pool B. Sí. Bon. Bo kier a invitá tur. Ey, nos tin yamada nos wak. Nos wak nos tin yamada ku ke bai den aire. Sí? No? Nos tin un yamada. Yamada bo ta den aire. Feliz tardi. Bon tardi Renny ta ku Obi. Bon tardi Jayo. Bon tardi Renny. Bon tardi primito. Aki ta ku sí ta ku Obi. Bon tardi Jayo. Mi ta skuchando Jayo ei. Mi ta apresia ku e un mundu. Mi ta tin un tipje pa Jayo. Lo ta bon pa Traha un box anto pone nomber di yu riba dje, anto bo pone gewoon riba bo bar of na porta of wherever ku bo ke pone, bo no pone bo nomber di bo yu riba dje of un potret pa bo hendenan ku mira, paso tin hende ku ta gusta bai bar, tin hende ku ta bo sa kon, anto bo tin e koe e por pasa benta algu den dje. Di dos ta e parti ku Jayo bisa hoy di bai Hulanda ku hungadónan. Ta algo ami ku Jayo papia ku e personal ku nos ta kera kuminsá ku algo asina i tal manera train e hungadónan ku nos a mira ku tin e kapasidat pero atrobe bo ora ku bo bin ku bo plannan otro hende gulinan bai asina riba nan mes hende abo keda abou. No mi komprondé bon bon ki Jayo ke men pero mi bisa Jayo no entregá keda si bo kobra al anto nos ta ei pa sostené bo. Bo bisa tardi. Obi, mi ta kere puntr'el kon e tambe komo un coach a mira nos selekshon di Boneiru. Ta bon pa bo tende di tur e coachnan kon nan kada un ta eksperensiá e selekshon. Pero ya, el a sera. Otro un biaha por ta e ta yama bèk. Sí, e parti final bo kier a invitá tur hende pa bin. Sí, mi kier un danki na Obi, tambe semper e sosten. Anto, sí, mi ta invitá tur hende, pasobra ya, nos sa ku tin sòftbòl tambe, pero bo tin e fanátikonan di futbòl tambe. Fanátikonan di futbòl pasa bin djasabra ku djadumingu, bin pasa un dia kontentu huntu ku nos. E ta, e ta, bo ta bin mira kompletamente otro Hungadónan riba vèlt, ke meni e ta e mester ta un algu leuk, ke meni bo ta mira un gai ku por ta ta tira biljart, bo ta mira e riba vèlt ta kore, otro di wèp ku ta ku bo ta mira nan ai ariba nan ku bo ta mira, Wai koriente. si wai koriente bo ta mira e kore, ke meni e ta e ta suna ku ta toka wiri ta kore, ke meni ègt ta algu leuk, anto e ta un un fundraising ku sigur sigur lo yuda Un mucha chikitu ku un soño, anto un soño sigur sigur ku lo bai bira algu grandi pa Boneiru, pasobra nos no ta hasié pa nos so, nos ta hasié pa Boneiru i nos ta bai buta sigur sigur nos ta bai buta kara di Boneiru na laira aya na Hulanda. Danki Jairo pa ta huntu ku nos den e programa. Nos ta deseá bo tambe éksito ku e fundraising aki i tur kos ku pa bo yu. Tur kos bon, mi ta spera ku Boneiru tambe duna nan aporte na un hoben ku mañan por nifiká hopi tambe den e mundu di deporti di deporte i tambe atle den e kaso aki atletismo. Sí, sigur sigur i mi ke yama un danki sòri, un danki na SV Athena. SV Athene sigur sigur ku a duna mi yu e chèns pa drenta den SV Athene ku awor aki bo por mira e e e potensial di mi yu i un danki grandi na na Ves ku ku Lisa ku ta duna duna tur ku nan tin ku nan pasenshi ku awor aki sigur sigur mi yu ta riba un bon kaminda. Jairo, por ehèmpel si e fanátikonan òf e personanan ku no por yega stadion pa bai wega tòg nan ke kontribuí pa un bon kousa, Unda nan por, ku ken nan por tuma kontakto? Nan por tuma kontakto ku mi mes na shete nuebe sinku, trinta i dos shete tres. E nan lo por tene kontakto ku mi i ya, tur bo ta bisa tur algu ta ta yuda, tur algu ta yuda i sigur sigur bo tin manera Rene a bisa ahora te ku tin e lugánan ku grandinan ku por yuda. Mi tin mi tin Rocargo Service ku semper. Ta sorry, no ta sorry. Si, anto Erin ku esunnan ku ke yuda por yuda, anto sigur sigur mi lo mi keda hopi kontento. Ok, danki Jairo. Bo ta, mi ta spera ku pueblo Boneiru lo skucha na bo yamada i tur hende lo koperá i mañana nos mira bo yu presentá bèk ku premionan. Medayanan di oro den e kategoria aki i ku futuro tambe nos por mir'é kisas te hasta na olimpiada. Sigur sigur, sigur esei ta esei ta mi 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 soño tambe ku ya no ta presis paso ami a hunga bala semper mi bida mi yu tambe a hunga futbòl i mi awor aki ta bon den atletik i sigur sigur mi lo sigui pusha pa pa e por yega leu. Danki. Un plaser. Asina nos a kombersá ku Jairo Oliana ku riba su torneo ke ta bai organisá pa un fundraising pa su yu por partisipá den atletismo aya na Hulanda den e dianan binidero. Pa ki dia esaki ta? Dia dos di juli e ta kore. Nos ta bai e tin ku train dia bintinuebe ku trinta anto dia dos di juli e. Dia dos di juli e ta bai kore aya na Hulanda e ta kompetí den diferente di e disiplinanan di atletik aya na Hulanda. Nos yega na nos parti final di nos programa tambe, kaminda ku nos ta den e luna di bula kandela. No Achi, bo ta bula kandela? Bula. Wèl, nos ta bai ku Don Juan di San Juan. San Juan di Shendel Beaumont pa nos bai sera nos programa awe. Mañan ta Rayo Marta tei. Ker men di shonnan atento. Mañan tin futbòl tambe aya na Rincon. Ker men keda pendiente pa esei tambe. Take over Feliciano. Tuma e control. Carniceria Latino pa car. Carniceria Latino pa e carni nan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rek nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta cumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chun Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax! I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga demanda di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu benido der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon. Gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Balentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Quiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku claro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Ofisina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa ofisina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e ofisina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe. Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio. Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin. Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi. I kuminda pa bestia ka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di músika boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti. Oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einanan, kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm, sukulento. Mike, un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga mi se sweeper dale un laba pa bo, shh. Limpi, limpi. Mira ki Mister Sweeper ta dale ku un labano. Mira ki Ay, esta un oló, ambo. Esta dushi. Mane un oló i perfume ta bin for di e container ei. Loke ta Mister Sweeper lab'é limpi, limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi, nechi. Párate kieto, ambo. Ta na trabou mi ta. Ba mira mi den pachi place ya ba basha bo. Vai ma bula meta di lusi lusi drumi riba su kama. Ya ba gaya ana dispa wana sa. Web ta informá su klientenan di trabounan urgente na e ret di distribushon di awa di bebe ku lo tuma lugá den Kaya Precioso na altura di Kaya Peridoto djasabra diesun di yüni di shetor di mainta te seis or djatardi. Durante e trabounan aki klientenan lo por eksperensiá interupshon, awa bruin i òf preshon abou den e siguiente áreanan, Republiek i besindario, ku eksepshon di Kaya Jaspe, Kaya Turkesa, Kaya Dorado, Kaya Safir, Kaya Topaz, Kaya Perla, Kaya Turmalijn, Kaya Esmeralda i parti di Kaya Jacinto. Tambe web ta informá ku trabounan di preparashon a kuminsá dia ocho di yüni. E tráfiko riba Kaya Piedra Precioso lo keda será parsialmente i desviá durante e trabounan. Klientenan lo eksperensiá stòf i molèster durante entrada i salida. Pa por suministrá klientenan ku un kantidat chikitu di awa, lo tin un trùk di awa ku lo pasa rònt durante e trabounan den e áreanan menshoná. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Mehita me dia, tardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps nuebe di juni. Prome cu nos cuminsa nos programa nos tin un peticion aki a yega na nos studio a ser entrega un carchi di bancomatico di Madurus Bank di y na nomber di Isabel Wanga. Por fabor si e mes ta scucha of otro hende scucha cu conoce Isabel Wanga a haya su carchi di bancomatico e ta cerca nos na studio te cu dos or y despues di esey ta despues di seis or di atardi e por pasa recoge su carchi Isabel Wanga. Den nos edicion djawe nos tin un programa cu nos ta di na meme di actualidad pasobra e tema a subi mesa e siman aki y nos a invita hendenan cu ta envolvi den dje cerca nos awe Reynel Cicilia. Reynel bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi Nonchi, danki pa e invitacion y pa nos ta un placer pa te den bo programa. Nos a comprende via di media cu otro siman si mi ta ekiboca lo a bini un delegacion di poco periodista profesional. For di Hulanda pa bin duna un soort di workshop, yuda nos, laat me nos periodismo aki segun nan hisa su calidad unda nos tin problema etcetera etcetera. Pero el a kue un buelta ora ku nos a komprende ku doñonan di radionan, otro periodista mi sa ku ta kua ki rato lo bo por splika, a bisa ku nos no ta bay partisipa na dje pa ekis motibu. Entonces e ekis motibu ei nos ta bay tende den nos kombersashon e tardi. Unda e kos aki a kuminsá? Despues dies dies dies? Nochi e kos aki a kuminsá na 2019. 2019, ok. Si, ku a bin nos a bin komprendé via prensa mes eigenlijk ku tin sierto interes pa na Boneiru bin ku publieke omroep. Publieke omroep ta radio, televishon ku ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu. Gobièrnu hulandes. Gobièrnu hulandes. E e OCW ta esun ku ta enkargá ku e supsidio ei. Oke, e ministerio di edukashon, di kultura? Si. Oke. Si. Nan tin un departamento ku ta enkargá ku e parti media i nan ta sòru pa un un supsidiá e e radio televishonnan aki. Ku ta afiliá den un fundashon ku nos a kaba di mira awor, un fundashon ku yama Nederlands Publieke Omroep. Si, si. Nan ta kai bou di e grupo. Un fundashon anto oke. Si. Nan ta kai den e grupo ei, nan ta haña sèn pa nan por trese notisia ku esei nan dilanti. E problema ku nos tin kuné ta ku nan ta bai haña e parti di supsidio i e kompetensia ta bai bira inhustu den pa nos, pa nos ku ta na Boneiru semper, vamos pone así. Mo komprendé. Paso, Su na existente. Sí, nos ta, nos ta radio y televishonnan komersial y di repente ta bin un, un grupo seka ku ta haña supsidio. Ok. Ke men nan no tin ku preokupá nan kabes pa e No, pa entrada. No, Sí. boso tin ku buska sponsor. Sí, sí. Anto eri nan tin mas tempu pa por hasi sierto kosnan, nan tin mas sèn pa Kisas nan ta aserká bo mes, bisa bo, Sí. ey, ki Bo, leu bai bo si Boneiru, bin bisa tras que aserka no. nos, nos ta paga bo dòbel di Ma, loke ma bo como Dios. Sí. Nan por kue mihó. Eh, Juist, ok. juist. Pasobra nan tin e, e, e sèn na nan Pero disposishon. problema bo sigui. Si awor e, ora m'a kue riba Google, m'a mira VPO, BVN, eh no, tur e radiostashon ku ta konosí aki NPO nan, den sí. un stichting. No ta e intencion cu bosan tambe lo a drenta den e stichting bira Lo a pone mi ta puntra e, pero ora e conversacion a cuminsa un ta esey tabata e idea? No. Ke men ta un entidad separa la bira pone? Nan ke nan ke bin cu algo Banda di loke tin. Banda di loke tin. Ah, nan a ofrece bosan por ehempel drenta pa bosan tambe e subsidio? No, no. Osea si lo era haci E lo ta otro un cos. Si, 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 si. Si. Ke men E e parti a bin dilanti, anto den momento nos a acerca OCW bisí di ki OCW of nos nos ta conversa cu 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 hendenan Di OCW? Di OCW prome prome ke esei tambe cu gezaghebber y tambe representante di Reino Oké. bisí tende ki e loke ta Riba mesa aki. E ta bai bira vervel pa nos. E ta bira vervel pa nos pasobra e competencia ta bai bira inhusto y ya con bo ta bai sobrevivi contra algo asina. Sí, ta hopi poderoso. Y na Hulanda tin e e tendencia tambe cu nan ta nan ta cuminsa cu haña un subsidio, despues nan ta baha e subsidio bisa nan bo tambe por drenta mercado. Ah, subi mercado no? Sí, Bo comprende. nan ta 100% Subsidia. subsidia. Ok. Anto e cos ta bira mas pior pa nos Ok. ora. Pues nos si ta 100% comercial. Sí, bo comprende. O problema sigui be subsidie. Gobierno tin ora tin un vinger in de pie, e, e, e tin influencia den e sentido que bisa te ta tal programa bo por pasa. Eh, mi sa, e, e tin un vinger in de pie? Gobierno semper ta na Hulanda, e tendencia ta cu prensa ta liber, prensa por skibi Loke ke. loke ke ke, Prensa por por prensa no mester tin influencia di comercio y no mester tin influencia di politica. Mester ta independiente. E mester ta full independiente. Y e mester ta un style un watchdog pa. Como e di cuatro podernan ta bisa. Si, e mester ta un watchdog. Esey ta loke nan ta nan ta bisa. Si. Anto ya, den conversacion nos a nos a trece puntonan dilanti, nos a yega na mesa cu OCW. Ok. Akinan nos a splica OCW di e situacion, OCW a bisa nos ok, presenta un plan. Paso tin sen ku lo por hasi algu. Ok. Anto nos ta traha un plan um, relámpago, nos pone así, Sí. kaminda nos ta bisa, ey, bosa, um, nos sa ku nos no ta, nos no ta e miyonan. Ok. Ke men lo ta great si nos por haña sierto upgrading. Ok. Um, tantu komo, komo na, na kisas eh, um, curso, workshop, ke sei nan. Sí. Pero si kisas por mester ekipo tambe. Ok. Ku tambe por por pone un un usa un Tin fondo p'e. Sí, si tin fondo p'e i tambe henter un setup kon pa por produsí programanan ku ta mas riba e Boneiru na Hulanda. Ok. Anto e ta mas dirigí riba e Situashon e lokal. situashon, e pueblo, e Lokal. públiko, e e e e mas di focus riba Boneiru. Ok. Anto despues nos haña kontesta ku ok nos a risibí dos proposishon, nos ke keda un tiki leu for di kosnan ku tin di ber ku prensa, nos ta aserká un kompania pa hasi un research, anto ke research aki e mester sali afó Kiko e kon e beeld di. Henter e setup lo mester bai ta. No, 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 no e setup. Ah. E, e parti di kon prensa ta en realidad. Ok, na Boneiru. Na Boneiru. Eh, maar no te punto tambe. Pues na bisa analisa e, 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 e panorama. Sí. Investiga kiko mester pa fortalece periodismo. Ok. Y tambe conseha kon pa lanta un agencia di prensa. Ok. Tres cosnan. Tres punto e compania mester mester investiga. Sí. Sí. Ta ok, no tin problema. A bin despues di un periodo di mes ku covid ku tur eseinan a bin un enkuesta kaminda ku un total di 33 miembro di prensa partisipá Di lo djaki. di Boneiru i tambe segun mi tin algun di di Saba ku Statia tambe i a tuma lugar un presentashon di kiko presis a sali afó di e enkuesta aki. I despues di nan ta tin un silensio. Di ripiente djadumingu atardi ta drenta un komunikado. Komunikado? Dus no hende a yama bo sa nada? Ta drenta un komunikado ku ta bisa ku tin un un siman di prensa, di bes. Anto un ratu despues ta drenta un invitashon pa nos por partisipá na e workshop. Ku ta tuma lugá den weekend. Anto e interesante di dje ta ku nos ta ña djadumingu, e kos e siguiente siman mester inskribí promé ku dia diestres. Dia e djamars, pues djamars otro siman tin un debate. Djahuebes ta presentá un plan, nos no sa di kua plan nan ta papiando. Anto nos no da invitashon pa e dos nei, anto nos tin ku inskribí si pa e workshop. Anto mientras ku e workshop lo ta henter weekend, di nuebe ora di mainta te seis ora tardi. Echt algo hopi intensivo. Y den encuesta bin duidelijk dilanti cu ey, nos ta willing pa upgrading tur eseinan, pero mester tene cuenta cu tur hende ta trahando den siman. Bo no por lanta tuma henter weekend tampoco over. Anto den conversacion a puntra diferente ora cu kico ta klop eseinan, anto a bin dilanti cu ok, bo sa. Esaki ta e momentonan ku Mas mihó ta fit ku tur hende por tei. Tur hende por tei. Por ehèmpel djasabra mainta, un djamars atardi despues di trabou, un djarason atardi despues di trabou. Anto eseinan ta No a pone tene ku kuenta ku eseinan. No a tene kuenta ku eseinan. Awor den e bai bek un rato e enkuesta ku bo ora nan a presenta resultado ta tin laga nos yama e rekomendashonnan kon sigui? No, paso esei ta e hasi e enkuesta, tur e puntonan ka bin dilanti, anto e e parti ei mester a bin, nos mester a keda pendiente ori pa kiko ta bin. Sí, kiko ta bai a sosodé, Sí. ke resultado. Kiko ta bai pasa ke resultado i tambe kiko ta bai, ken ta wòrdu enkargá pa traha un plan. No komprendé bo. Oké, un pida mas tambe ku ta interesante pa tende, Ken ta e partisipantenan? Medio skibí, media skibí, media elektróniko, media televisá, tur tur media? Korant tambe ta partísipe den? Nan a papia di, en prinsipio e parti di periodista in het algemeen, pero Mi no sa te kon Paso leu. den práktika mi si mira aki ta radio ku televishon. Juist, den práktika ta. Mi no mira korant. No. Anto dor esei nos a focus mas tantu, oké, ta nos ta e grupo ku a bin huntu pa bisa ey tende ki. Grupo di enfoke. Si. Radio ku televishon. Si. Nos no ta nos no ta de akuerdo ku e kos. Oké, ora bosan tin un grupo organisá na Boneiru? No, No statutario, pero bosan bosan ta bini huntu? Nos ta. Bin huntu ora ta necesario. Nos tin contacto cu otro, nos por Lógico, asina, sí. sí, nos tin contacto cu otro, entonces tin, ya, tin bia ta presenta puntonan di atencion cu bo ta Toch bishi, Sí, bo ta, bo ta bay un tiki mas diep. Sí, den contacto. Awor, den esaki ta tur radio cu television ta huntu y tur radio y television a tuma e posicion cu bo sa Sí, tuma. nos tin un total di shete firma di doñonan di, di vergunning y permit keseinan cu a bisa tende ki nos no ta. nos ta distansha nos mes for di kos aki. Ok, mantene un zonido serka Feliciano ku basa riba e kompetensia inhusto ku bo menshoná ei. Boso no a interkambiá ku nan, por ehèmpel, ok, boso tin mester di lanta un entidat públiko, pero nos, bosonan, ta ofresé bosonan, ta duna un ehèmpel, 20 por siento di nos orario pa bosonan kumpra programa pa hasi publieke omroep. 30%, whatever, mi sa, bosonan tin ku negoshá, mester negoshá. Esei ta esei ta e plan. Esei ta e plan ku a wòrdu entregá, hasi uso di plataforma i hendenan ku ta ei kaba. Anto kumpra ora serka bosonan. Kumpra ora, duna un supsidio pa e ora. E pidi mester kombersá, pero nos mester nan bisa ok no, nan ta bai e approach di wak kiko tin promé, sa kon e kos ta. Ya, mi mi e ta lógiko tambe, bo ta bai wak ok, ta tantu radio tin, ta tantu tur eseinan. Anto bo sa kuantu miembro di prensa tin, kuantu ta, anto pa despues bo bisa ok, nos ta bai tal direkshon e ora. Hopi ta bai riba nivel di permit. Si. So e den e dikon mi ke ta adelanta un tiki pa e pregunta, ki peliger tin ku apesar bo sa no bai, ku nan ta bin kuné tòg? Ta ken tin ku duna e permit pa tra pa tin radio ku televishon na Boneiru? Ta ta na Boneiru mes, Hulanda? Si, nos ta nos ta kai bai bai Mediawet bes. Y y ya, tin tin regla tambe ku tur hende ku pidi permit por haña permit pa pa radio of so. Kuen e peliger t'ei? E peliger t'ei. E peliger t'ei. Ya, e e e parti di subsidio mi kere ku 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 si yega einan nos tin ku bring'é. Si no, mi ta komprende. Ta p'esei ta mi pregunta. Ban bisa, oké, bo san bin, oké, leuk, bo san, jullie hebben geen interesse? No, nochi Willem, bo ke ranta un radio, tuma, pidi un permiso rant'é, anto nos ta hasi bo, abo e promé miembro di e publieke omroep Boneiru, e mihor rato, ku subsidio di OCW. Dus dat zou kunnen. Legalmente lo por. Feliciano tambe ta Den, actual, actualmente den e mediawet di Hulanda, Tin ta wòrdu menshoná e parti di Publieke Omroep, pero den e Mediawet bes no tin nada menshoná di Publieke Omroep. Oké, e tin solamente ku bo tin ku pidi, bo ta nan tin ku duna bo permit pa lanta un radio si. Si, esei ta. Sin menshoná Publieke Omroep, oké. Si. E kompetensia inhusto ku bo a bisa, bo a menshoná, nan tin mas sèn ku bosan, su ta estado ta paga, bosan a menshoná e inkonerensia ku nan por hala bai ku bosnan hendenan bon. Di media ku ta produsí notisia, produsí programa. Di tres, ku nan tin e posibilidat ku e grupo ei nan ta hala e supsidio den p'e, anto e por bira un radio su mes na Boneiru. Òf mi mi komprendé bo bon asina? Mi komprendé pida di hala e supsidio. Des bo bisa tin biaha nan ta baha supsidio, e ta subi merkado. Sí, sí. Esei ke men. Sí, nan ta hasi esei. Esei tambe por. Esei tambe nan ta hasi na Hulanda. Anto e echo ku nan ta propagandá ku un medio asina, nan intenshon, ta intenshon, ta pa e ta mas independiente posibel, pa por hasi periodismo investigativo. Hopi bia ta e grupo ei ta saka porkarianan di gobièrnu, nan pone asina un ratu, bo tiki brutu bisa. Pero tòg bo tin un tiki miedu. Of miedo ta un palabra mucho pisá. Sí, miedo. Bo tin ki preokupashon ku nan no ta kompletamente independiente. Pasobra bo ta haña ku tòg di un of otro manera e gobièrnu sintá, Ministerio di Edukashon, tin influensia. Sí, sí, no, gobièrnu tin influensia, nan ta bisa no, pero e t'ei. Por ehèmpel, den Telegraaf di djasabra último tin un, un, e kòpstuk ta dubieuze dubbelrol. Di? Di den Telegraaf, dia di kuater di yüni, pagina diestres, kaminda nan ta bisa e NPO bas stond D66 leider kracht bij. Ei. Den net prome ku elekshon, nan a nan a saka un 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 dokumentair masha bunito ku kos. Pa sostené kracht, kracht. Nan a push'é, anto la e partido a krese tambe. Sí. Anto nan a bisa e di no e kos un ta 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 awor ku investigashon ku Telegraaf a hasi, Telegraaf un ta Berdad, Telegraaf na korant si. Telegraaf a hasi a mustra ku e konta klòp, ku nan ta duidelijk, anto no ta prome bia tampoko. Ke bo bo san tin informashon i i i ku tin influensia. Si, e influensia tin. Anto unda nan ta buska influensia? Dor di nombra e bas di NPO ei? Nan ta. E dia nan ta busk'é? Mi no sa precies No, mi un Jeroen Paul. Mi ku ta un periodista ku mi ku mi tin respet pa su manera di traha. Un guy asina bo no ta mishi ku ne fácil. Ja. Pero su base. Sí. Mira bo tene nan kita eh, mucha muhé esun ku ta kasá ku e abogado ei. Pero den den kaso menshoná aki loke nan a hasi ta na na a esun grandi di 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 e Di NPO? NPO a disidí kiko sí kiko no ta bai den dje. Esei tambe esei tambe por. Ta nan ta disidí. Bo a komprendé? E ta disidí tambe kua programa nan ta kumpra? Sí. Osea bo ta mira di bia ku nan a kita nochi fei a vara mand'é BNN. Sí, sí. Nan ta bisa tambe den ki direkshon a ke bai keseinan. Oké. Boso a manda e protesta den komo karta bo? Sí, nos a manda e protesta. Na ken? Nos a manda na OCW. Pasobra eigenlijk. Den kaso serka Nolly? Sí. Wak, nos a, nos a, nos, nos kombersashon ta ku Nolly. Ta ku OCW. Sí, OCW, sí. Einan nos a yega. Esei, esei ta, ta e, ta e, e, e persona ku nos a, na, nos a, nos a aserká ku a bin sierto movishonnan. Sí. Anto, nos problema awor aki ta ku out of nowhere ta bin ku un plan. Sin a konsultá ku boso. Nos no sa de ke se trata, ta bai tin un debate kaminda ta bai papia di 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 posibilidat si òf nò di publike omroep, ku prensa ta hasi su trabou di watchdog si òf nò. Ku ke debate ta bai ta? Mi sa. Tampoco. Mi sa. A wòrdu menshoná dos nòmber den den e komunikado ku ta guianan di dje ta Judith Brekelmans ku Arjan de Wolff. Sí, anto ken te ken ta partísipe den e debate? Tampoco. Mi no sa, mi no tin idea. Oké, ki dia bo sa manda e protest? Dja awe nos ta dja jueves kaba. Dja djaluna, djamars? Dja nos a mand'é Djaluna anochi. Djaluna anochi. Djaluna of djamars anochi? Djamars anochi. No reaccion ainda? Nos tin un reaccion a base di un un invitacion pa un reunion cu OCW, pero e reunion ki tabata pa e sun casi investigacion duna un aclaracion di kico e ta Bezig kuné. Anto nos a bisa wak rato, no, nos no ke aklarashon, pasobra nos no atendé ku abo. Nos atendé ku OCW. Anto bo ta tin bo opdracht pa hasi. Ke men e persona ku mester atendé ku nos awoki ta OCW. Oké. Ke men e reakshon bo sa haña di OCW dirèkt? Bo sa haña dje meneer ku hasi? No, nos a nos haña di OCW. Ku ta bisa e meneer òf e persona? E persona lo ta ei via Webex pa. Pa kombersá ku bo sa pa duna aklarashon. Si. Bo sa esei tambe bo sa nenga? Nos a neng'é. En nu? Toen was het stil. Toen bleef het stil aan de andere kant. Ja. Ke men, in principe, anto ki dia kome se gusta? Djaluna bo? Dja... Dies, dies tres? Dies kuater. Ja, djamars. Djamars, dies kuater. Djamars ta kuminsá ku e debate. Djamars mester tin e debate. Anto Djaweps mester tin e presentashon di e plan. Nos no sa ora ku a plannan Anto papia. djabia, djasabi, djalomingu boso ta bai den workshop. Si. Pasobra e kos ta, e kos ta, e kos ta pret, no? Lo presentá resultado di investigashon Media Workers Survey bes, ku ku eigenlijk si nos haña ku a ehekutá, i e plan di trabou pa desaroyo di medionan di media na islanan bes. Esei ta djaweps. Esei ta djaweps. Anto djamars tin un debate di? Djamars tin un debate kaminda ku. E dos persona bo a menshoná Si, ei ta. temanan introdukshon òf no introdukshon di emisor òf kanalnan públiko, influensha di polítika i komersio, outosensura, prensa su ehersimentu di e ròl di watchdog. Anto na e debate ei prensa no ta invitá? Nos no a invitashon pa e kosnan aki. Dus ta bende eigenlijk na publiek nan ta pidi. Nan ta pudi drami ku mi ta hensha òf nan. Sí, sí. Anto dja ki dia boso e tayer nan ta? Djasabra? Esei ta kuminsá djabièrnè. Djabièrnè tin un kaba? E ta kuminsá djabièrnè. Djabièrnè. Djabièrnè, djasabra, djadumingu ku un presentashon final djaluna anochi. Anto ki e tayernan ta enserá? Esei si ta training mes? Ègt training? Aparentemente. Den di tema? Training, training. Ègt full training? Si. Den tur aspekto. Produkshon. Si, komo ta produsí programa, si, oké. Dus, boso ta wak den un deadlock, laat me pone den sentido deadlock ku aki banda no ta koperando. Bo no sa ki plannan tin djaya banda. Dus pasobra bo no tende nada mas ku no ta solamente na e Webex. Sí. Ku e kos ta sigui si òf no tampoko bo san sa. Nos no tin idea. Nos no tin idea. Awor, ban ban pone un teoreticamente nan bisa ku si pero nos ta sigui tòg. Ki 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 instrumento bosan tin pa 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 protesta? Nos no ta sostené, nos no ta nos no ta para tras di kos ei. Kla, punto. Nos no ta para thuis, no. Ke men si nan ke hasié, nan hasié nan so. No modi papia, tin ki punto bisa. Wak, si un hende ke organisá un Sí, sí, bo mostró be. E por hasié. Sí, sí, bo mostró be. Pero wak, e no ta e no ta un étika pa mi bay papia over di nochi, anto nochi no t'ei. Ya. M'a komprendé bo. E ke mester bo nan ta verwacht ku nan ta nan ta pipe down. Sí, nos nos tin ku nos tin ku atendé manera manera mester ta. Oké, di e grupo ku bosan tin abo abo ta e bosero den e sentido abo ta e kontaktpersoon di. Sí, ami ta e persoon di kontakto. Si Nolly mester bo ora aki ta abo tin ku yama. Sí. Sí, ami ta ami ta ami ta sí, anto ami ta esun ku ta Koordiná bèk koordiná via feedback i via otro di sí, via tur hende ora ei. Wou. Kiko bo mes ta pensa di pasa? Ami no ta pensa nada paso wak mi no ta pensa pa nada. Mi no ta pensa nada paso wak e e pa bisa bo francamente nochi e cosa na momento ku nos a entrega e plan a bin e parti di ok nos ke bai hasi sierto kos investigashon mi sa ok sa e kos e kos a kohe un bon kaminda nan a bisa ok nan a hasi un un nan a aserka un kompania pa por hasi e e research ku tur esei mi sa wow tambe ta bon tambe ta bon a bin e enkuesta nos a partisipa na dje a bin presentashon di enkuesta e kos tabata ameno tur hende bai duna nan opinion duna nan feedback bla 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 ke men na mi feeling E kos tabata kanando pa bai den un bon direkshon. Awor ki bo ta sinti manera di un agenda skondí? Sí, esei mi ta sinti awor. Esei mi ta sinti awor, pasobra ora mi wak ku ku out of nowhere diripiente a sali kòrda bon pa bo organisá un debate ku workshop ku hende ku a bini di Hulanda ku ku Un ta yera pa bo hasié mañan. No. Bo tin un tempu ta prepará. Bo ta bezig kuné. Awor nochi e prèt ta bai sinta ku na luna di April a bai un den Tweede Kamer Wuite y Sjoerdsma of ta Wuite bisa di D66 a hasi pregunta na staatssecretaris Uslu kon ta para ku media na bes. Anto el a kontesta ku den mei lo bai anunsia un plan. El a bis'é fecha di. El a bis'é. O el a bisa di juni? No, ki, mi sa, mi No, sa. el a bisa ta bin anunsiá na mei. Na, eh, si. Awor nos ta tende ku na juni nan ta bin anunsi'é. Nan ta bin anunsi'é Pero pa kinan, si. tur kos a trobe sin bosnan. Nos no sa di nada. No, entonces esei si ta poko straño. Bo comprende? E ta poko straño. Si. Tin, tin, Sí, tin paso- cierto cosnan cu ta... Cu ta klop, Sí, ta match. sí. Pasobra mi kimen kisas bo sa no ta contra, pero si duna nos e decencia si Sí, pa bisa pa nos. kisas e plan ta un bon plan. Sí, pero duna nos e decencia si di envolvi. Ta no, het gaat om ons. Juist. Ta bai di nos. Sí. Over di nos bo sa ta Sí. papiando. Sí. Si, si, si Feliciano Hollanda bisa tende ki nochi foi mañana bo tin cu bisa bin uniforma. Sí. Ku, ku, Si ku quiere tal ya- color, por ta un tabo color favorito. Sí, O sea, maar como bo, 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 bo ta tin ni un... Un participacion Sí. sí. Maar como digo, sí. Maar como ne? Sí, maar como digo. E, e, den e dolor ta sinta. Sí, seca es, bo ei dolor ta sinta. Sí. Esei ta sí. kos. Ku, Nos ku, por abrir si si nan hasi pregunta. So tiene ku ta bisa ku bo sa mester bai sí, pero mi ta spera ku ta yama. Pero Ja, nan ke sí. argumentá. Sí, sí, E ta wak, pensa. tin, tin, tin hopi, tin hopi pensamentu, Sí. pero tin bia bo esta den zapato bo sinti un No, cosa no, mi ta primi. comprende, pero wak, ti, a me, ti, ora e cosa sosode mi a tene dos corriente. Por fin ta lanta para nan, Ok. otra vez e parti emocional, Ok. para nan, no ta idea pa bringa cu nan, No, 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 no. ta bisa tene, respeta nos, daar komt het Juist, op neer. sí. Y otro ta bisa tene, nan ta hacié toch, wel, yo bo bai pa bo tin un influencia. Sí, pero wak, ora bo, si bo bai, bo ta caya den dje, bo ta den, bo a acepté. Ma como digo? Bo comprende? Bo a acepté sin, Mi sin ta bisa deci, si. Ma, sí, ma como digo? A mi ta como digo. Sí. Mi ke mi bisa e coriente, e coriente ta bisa si bai, anto e den purba influencia e rumbo. Sí. A bo san ta bisa tende respeta mi, Sí. anto nos ta nos ta nos ta yuda Juist. influencia e Paso, rumbo. kiko pasa ku esun ku bin presenta, ku ta bai presenta plan ku tur eseinan, no ta e ta esun ku tin ku papia ku nos. No. Ta OCW. Ta OCW mes papia ku nos. Ministerio. Sí. Correcto. Como ne? Sí. Anto, mi bai seka Jimmy bisa tende ki no, e, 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 e cup mester ta otro color, e, e muraya mester ta diferente otro color. E bisa mi, Sí. ja oké, nos te traté, nos te traté, pero Sí, sí. e no nifica nada. No, bo gesprekspartner ta OCW. Juist. Anto esei tambe no tin ki straño, dikon OCW a manda bo san p'e manera. E ta un señora. O señora to. Sí. E persona, mi bisa Sí, persona sí. mas mas neutral. E nan splika dikon? Dikon nan manda bosan bai tende e e splikashon seke e webex via webex si seke si. Mi no, nan bisa dikon. Na e e e ta ke duna aklarashon. Mi sa aklarashon di kiko presis, pero. E nan manda aklarashon na karta tampoko? No, no. Ok. No, anto e Si, pasobra no, wak, e bo bin duna aklarashon no nifiká nada. No, no, mi ta komprende. Pasobra bo bin make good e kos ku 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 What went wrong. Si. Bo komprende? Anto ora bo bisa mi, no, bo sa No sa si tal pa anto mi bisa ya ok. Pasobra e e e e no. Ente kos. Si. E kos a bai fout nos mester drechi. Si, enton drechi ta para e koki un ratu, sinta na mesa. Esei lo ta ideal. Si, sinta na mesa, ban papia. Si, ban papia kiko por, kiko no por, tal pa nos por yega na algu. Ok. Nos tin oyente aki. Oyente bo ta na liña. Si, bon tardi. Guarda Si, guarda guarda mi, guarda mi isa bo bos. Si, ya, papia bo. Si, bon tardi. Bon tardi na bo invitado. Norwin, tende ki, mi ke skuchami, skuchami trankil asina, wak. P'e tempu ku nos a drenta den e relashon ku Hulanda bou di e kapa di entidat públiko ku ta kai bou di e struktura hulandes. Esei nos nos ta komprendé te ainda. Entidat públiko ta un instansia ku ta kai bou di e gobièrnu hulandes. Te ainda nos ke komprendé esei. Esei ta e realidat ku nos ta den. A base di media, tur e konan ku nos ta mira ku E hendenan, nos instansianan lokal ku tin ku aber ku sierto servisionan manera promé ku dies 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 ta nan tabata atendé kuné, awor aki e parti ai no ta ei mas, nos ta ke komprendé esei tampoko. Media, e hendenan ku ta traha regla pa media, lei, Feliciano por sa mas miyon tambe, pasobra nan e atendé ku Feliciano, ta un grupo di hulandes Anto e sistema ta ku ta ke implementá e sistema di Hulanda na Boneiru. Ta p'esei nan no ta evitá e prensa djaki pasobra e prensa djaki, ta mi pone bon kla, no ta konta den e struktura. Ke men di e sistema ta ku nan ke hasi kon manera Hulanda na Boneiru. Ta p'esei ku ta bira ta e periodistanan hulandes ta nan ta e ròl mas importante den e sistema di informashon ku media ku prensa pa e islanan abes di ben pers ku nan ta bisa ku ta kai bou di e struktura hulandes. Pasobra tur kos ta kai bou di e ministerio di Hulanda ku Hulanda ta atendé ku den ku media. Feliciano pensa sai ku e mas miyon pasobra nan yega atendé ku Feliciano Caobia. Anto ta p'esei boso tan komo e prensa lokal No ta e parti ku nan ke envolví den e sistema di e hulandes, pero nan ke hasi uso di bosonan sí pa haña sierto informashonnan di e islanan aki. T'esei nan ta hasi, nada otro. Ja. Oke? Pasa un felis atardi. Dank. Oke, nan laga den nan di media ku ta traha ku e media wet reakshoná. Feliciano, bo tambe lo por reakshoná. Ki kiko presis? No, kiko e loke Boy ta splika ta hasi komo si ta bisa dus ku bosnan akinan no ta eksistí un lei di nos. Segun bo sa ka bisa tin un eksistí un lei Sí, wak, ku ta nos ta, nos, nos, ta nos, nos ta, media wet tin, bes. tin, tin, tin dos kos nos ta kai bo iche komo radio. Sí. Tin e parti ku ta kontrola henter e parti tékniko, Sí. ku eigenlijk a keda praktikamente mesun kos ke ta ta den Antia. Ke ta e biro kiko antes. Sí. Sí. E ta prácticamente e ta mesun kos. Sí. Anto loke ka bin acerca awor aki ta media wet bes. Aha, anto kies Media wet bes ta esun ku ta monitor bo programashon, laat nos pone asina. Aha. Duna un ehempel. Mas o menos Feliciano ta bisa por ehempel, si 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 mi ta den noticia bo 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 pasa propaganda por ehempel Nan tin cierto reglanan ku nan ta bin, si. Cierto regla. Si, nan Segun nan nan di, nan tin nan no ta mete den e programashon, pero nan ta mete den e Secuencia eigenlijk di e programanan. Ok. Seca, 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 seca nos, Sí. loke, loke, loke a, a bin dilanti ku nan no ke ta pa bo mester, no, no, loke nan ke ta pa bo por distinguí na momento ku algo ta noticia i e no ta noticia. Ok. Ke men, si mi drei pasa un propaganda di Sí. tal kos awor aki, Na bo mester e e oyente mester sa ku e kos aki ta un propaganda e ta. Ma komprendé. Ke men bo tin ku bisa, por ehèmpel, nos ta bai lo loke nan ta yama por ster na Sí. e kanalnan. Bo oyente awor aki nos ta bai den un sekshon di propaganda. Oké. Eseinan ke. E no ta manera antes ku Por ehempel, ora mi ta hasi noticia, mi ta korta noticia, no? Mei mei di Noticia, di programa, banco, bo por grita ku tal korda ku tin kos, bon kuminda na Andrejol, etcetera, etcetera, esei no mag. Awor aki bo tin ku stop e programa, bo tin ku usa, por ehempel, un pengel of kiu ku ta ku ta identifiká, ey, awor aki Ta ta bin propaganda. propaganda. Despues di esei mi tin ku bolbe dal e mesun kos ei Pa mi drenta bek. Pa mi drenta bek den e programa. Juist. Tin indica e comienzo y e final. Pero hopi di e reglanan cu tin, e otro reglanan cu tin den dje, ta te y caba. Ok. Oyente bo ta lia. Nochi. Bon tardi, bon tardi na bo invitado tambe. Bo sa kico nochi e e programa ki no ta corda pone mi corda Machano na Sporthal. Con Ankel Vijvel ta bisa si cu bosonan ke of si cu bosonan no ke e programa aki, e ley aki ta bini Boneiru. Mi tin bay mi tin mester di bay bisa cua ley pasobra Boneirunan tur ta dansa ta cua di nan. Awor tin di nochi, cuantu radio tin aki na Boneiru? Ki idea? Shete? Shete bo bisa? Awel, bon. No, shete bo di a firma. Tin mas radio. Tin mas radio. Mas, bo sa ta conta un radio cu ta haci live streaming tambe como radio? No, no. Radio, loke bo tin aki? Si, radio si. No cu tin permit. Studio, cu permit. Ok, cu permit, si. Awor, si cu bini un radio fo'i Hulanda, Suiza, men, cu Hulanda ta sostene y Boneiru tambe ta sostene pa bin haci propaganda akinan. A ta corda bon, e tin subsidio. E tin ke ben ku ta Hulanda ta duna sen un ta manera e radio na aki na Boneiru. Paso niun hende ta duna Feliciano sen. So sostene Feliciano paso Feliciano hasi programa. Pero esaki ku ta bin si e ta bini ku e speransa ke tin un subsidio. Ato kiko ta pasa ku e ta kibra tur e radionan akinan i nan ta bin pone duim riba tur e radionan ku bo mester hasi esaki, bo mester hasi Esei esaki. ta e problema ku tin awor aki. Awel korekto, bisa e mucha homber forsa no, anto wak pasobra ta manera un kos ku nos no ta sirbi. Kos serio ta asina e kos, mora ku mi ta tende e mucha homber Ta manera koko Boneiru ta sirbi e hendenan asina meta bon. Ja. Ok. Wa, e, e, e pro, mas, mas pura pura mas ku e mediawet, berdad? Mediawet, pa kuminsá e tin ku regla bo permit pa bo por habri radio. Sí. Esei ta su promé trabou, anto despues ta bin un poko regla. Pero e liña ku tin awor aki riba mesa, anto, ja, tur hopi hende lo bisa si òf no, pero nos no por hasi otro, fe ora nos a bira parti di Hulanda, E trahadó di lei ta na Hulanda. Sí. Ta na Tweede Kamer, oké. Wak, tin, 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 tin hopi bia tin, tin sierto kos ku e nan no ta realisá ku tin promé ku sierto leinan pasa, hopi bia nan ta pasa via Boneiru. E tin ku bin sí, nan tin ku Via Boneiru pa wòrdu. Di toets. Sí. Wak ku tur hende di akuerdo, sí, sí, sí. Mi, mi por menshoná bon bia ku por ehèmpel nos haña un, nos haña un karta ku tende ki otro siman nos tin ku duna oké riba tal lei. Ku te pasa? Kiko laga nos a kita bo opinion. Of otro siman, e siman aki. Sí. Por tanto, un, un, un llamada djaluna ku djaweves nan tin, nan tin bisa sí of no. Sí. Awo, ami n'ta hurista, mi n'ta abogado, Sí. mi n'ta nada di eseinan, djaluna pa djaweves. Bon por, bon por formula bo pensa. Ki mi por hasi? No, sí. Awo manera ke men, nan a drumi riba dje, Sí. anto despues djei nan. Nan ta push'é di. Push'é den, Den nos garganta. Na modi pa. Na modi nos Sí, ta bis'é, sí. sí, sí. Ke men eigenlijk loke, loke, loke mester pasa ta ku e kosnan mester wòrdu atendé nèchi. Sí. Di tur kaminda. Sí. Ke men tur, tur banda, tur, tur hende envolví mester atendé kos manera Sí. mester ta. Wak, de, de, na, na Hulanda e munisipionan ta asina aki. E minister Tin ku promové desentralisatie. Dus e ta manda tur kos pa e munisipio. Si e munisipio bisa tene p'e e kos bo ta manda pa mi ki mi no por e, e ta keda riba. Pero awor ku nan a bòlt'e, nan ta bisa bo ta esaki tin, nan ta bisa bo ehekut'é. Anto esei ta nos mes tin ku par'é si. No otro hende ta par'é. Ya. Anto e nan mester bin ku bo argumentonan Bon bálido. argumento, Pa bo bisa tene ki esaki pa nos E no ta bai pasobra tal i tal i tal. Correcto. E, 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 e pide nos tin cuminsa. Oyente bo ta na liña. Tende Darwin, tende oyentenan. Wak e huristanan ku ta tuts e leinan ku Hulanda ta traha pa Boneiru lo labi splika bosonan bon pasobra mi ta topa nan tur dia riba e teritorio di Boneiru aki. Nan ta splika mi ku nan ta manda nan, ta makambanan nan ta manda di Hulanda, anto e mesun makamba ai te tin ku bin tuts leinan ku Esta kama ta traha ku e ta pas na Bonaire. Komprendé bon, ta makamba su pensamentu, te ta traha e lei, ate ta ta manda. E mesun makamba nan na Boneiru bin wak ku e lei ta bai na Boneiru si of no. Ke men di, no tin niun risa djaki envolví den e situashon pa tuts niun lei ku ta bin fe Hulanda pa Boneiru. Laga nos kuminsa komprendé esei shonnan. Ta na tur un palabra ta bisa ta e mesun karniserero. E mesun sun ku ta mata e baka, e mesun sun ta keur e karni. Ta esei ta e situashon ku nos ta ku Hulanda ku Boneiru. Ok. Mi ta komprondé bo, pero bo no tin rason, pasobra ami ta mi ta partisipá den Diálogo Sentral di diferente lei. Un di nan pa mi duna bòi pa e komprondé ta ku dunamentu di derechi di un mama ora ku e a pari yu, ku e tin ku magi kòlf lechi na trabou. Ku mester tin un lugá, ta nos na Boneiru a bisa ku recién mester bin, no ta Hulanda. Nos na Boneiru a bisa ku mester bin duna e tata zwangerschapsverlof, kaminda ku e tata ora ku e mama su pareha haña yu, awor ki ta dos dia, nos ta bisa e tin derecho haña mas. Pero ta nos mester tuma inisiativa. Si nos no tuma inisiativa berdad, e hulandes ta pasa e lei, pasobra e ta bisa, tende bo no a protesta, e ta bai. Dus nos mester bisa kiko nos ke. Si nos no bisa loke nos ke, e ta pasa riba nos. Pero e lei ta duna nos oportunidat. Sí. E ta bai, e ora e ta bai. Pero nos, no, ten tur parte, tema di Antillas tambe. Si Boneiru no bisa nada, gobierno central ta pasa su cos. Anto mi kere, loke, loke tambe mester pasa ta ku, ku nos hendenan mester ta mas, mester skucha mihó. Sí. Paso tin bia ta, ta sierto tópikonan ta wòrdu tratá, nan ta lubida mes. Ah, sí. Anto tin un kos mas, no? Nos a bisa nan tambe, stòp di trata lei na Hulanda den oranan ku nos ta drumí. Pasobra den esei nan ta hasi. Nan ta sabí, si bo trata un lei nuebe ora i meinta, no? Ta ta tres ora di mardugá, ta ken ken ta lantá pa skuch'é. Danki Dios nos tin nos amiga Betty, de bes en kuando ta grita ku nan a pasa un lei, òf ta un lei ta pasando. Nos mester kuminsá bisa kiko nos ke. Oyente, bo ta lia. Ala bai. Sí. No, pero, no, pero loca, localmente tambe, paso, cuando bon tin bianan ta bezig te maruga. De, de Eilands Raad. Sí. Sí. Nan, nan, nan ta pasa ley, nan ta bisa tal cos. Sí. Por ejemplo, bo tin intere cos di plastic. Sí. Pero mi sa cu ta, e, e cosa que pasa den Eilands Raad foi dos, tres aña pasá. Sí. Ata awor nan ta implementé. Sí, awor nan ta implementé, pero e, e, la, el a cana su stapnan. Sí, sigur, sigur. Tin hende bisa nan sa i dje. Nan sa i dje. Ok. Sa, ke men, e tin, e tin su, e tin su cosnan. Bo tin razon. Oyente bo ta lia. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na e bon invitado tambe. Um, mi tin un kos, no, eigenlijk tin bia mi ta sinti ku hopi bia, um, hopi bia mi no, mi ta tres un lei, pero eigenlijk su tras mi no ke pa mi kos, pero mi ta pas'é tòg, pero mi ta duna un tiki tempu. Ke men di, hopi bia awor aki a bira kuenti ta duna informashon, pero mitar bèrdat, ke mi ta duna mitar, Ando la misa of tin bia bia nos ta hasi un kos manera nos ke hende bon pero den nos tras den nos Tin un agenda escondi. Trai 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 eigenlijk mi no ke pa hende pa pa hende haña e beneficio of mi no ke pero mi ta hasi como si fuera camufle pero eigenlijk dune tres dia pa e konta ya mi sa eigenlijk mi sa ku e no por tuma un decision bon pero hoy bia mi ta ripara ku na Kòrsou tambe of Oke, e holandés ta hasi e kos ke men di pushe pa un korto tempo anto bo no tin e tempo pa bo prepará Bo tin rason. sufisiente. Pero eigenlijk, pero e kos ta, mi ta hasié pa nan no bisa, no bisa, pero eigenlijk mi no ke pa nan logra. Bo tin rason, bo tin rason. Pero mi ke, mi ke yuda bo ku esei tambe. Papia bon, papia mal di Hulanda, Hulanda tin un sistema. Ora nan ta bai traha un lei, un lei ta dura na Hulanda mas o menos dos aña pa e keda kla. E ta bini, e ta kuminsá ku e hende ku a presentá òf a pens'é e konsepto. Pero e tin ku pasa diferente kaminda, nan ta yama nan konsultatieronde. Nan ta mand'é pa pueblo, nan ta mand'é pa gremio, depende riba ken, si ta gremio di plèstik, ta gremio importadó, e ta bai pa e gremio, pa e gremio tambe duna su su opinion riba dje. Ora ku e ta kla Ku e ta kla pa e pa e bai Tweede Kamer, hende ta kla, e tin ku bai Raad van State. Kiba tin un prosedura, pasobra un lei, no lubida ku su konsekuensia ta hopi largu promé bo bolbe kambi'é. Pero un bia mas, nos mester kuminsá komprondé, enton nan mi ta duna Boy un tiki rason, e echo ku nos ta bira un entidat públiko, un ta sin mas, e tin konsekuensia. E tin, boso por bay bira parti di e structura, parti di e procesonan cu nan ta haci na Hulanda. Ke men nos mester cuminsa informa nos hendenan con e proceso e ta causa, si no cada bia nos ta lat. Y manera bo ta bisa ey, e ta dicidi ora e mand'e djaluna, pidi bo un, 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 un contesta pa djaweps. Pero si nos tabata sa cu e ley ta den proceso, E por cuerpo di sorpresa. Pero hopi esey nos no tin. Nos no tin un, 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 un bureau aki, por ehempel, cu ta sigui e desaroyo di leynan hulandes, con nan ta tinca nan den otro, eh, cu nan ta conta pa nos, si ta ley nacional nan ta, of ta leynan cu ta solamente aplicabel. Nos, nos no tin. Keme nos mester cuminsa Traha nos grupo di hendenan ku por wak e proseso enton nunka bo na yama ke e sorpresanan. Pero ya, ta krese nos tambe tin ku krese. Sí. Ami ke djis bai bek un rato na e parti di e publiko om publiko omroep, sí. Kaminda ku loke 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 nos a saka afó ta ku e ta bin di e no ta bin di la bisa un fundashon, un organisashon, e ta bin di un hende ku òf un grupito di hende ku ta bisa ey bo sa mira un bon chèns aki. Mi ta sinti tabak nos ta bisa e promé ku programa. Mira un bon chèns aki, aki nan tin ainda, anto ban pa nos ban hasié. Anto bo ta haña bo ku un hende ku kisas bo sa e ta aki kaba òf e ta pensa di. Nan ta us'é komo komo stroman, ta e kuminsá e proseso. Ma ta lógiko, nan ta mira, nan ta mira oportunidat. Nan mira oportunidat, nan mira miyonario. Sí. M'a duna e ehempel awor di ku awor mi ta mira den Facebook un pareha ta hasi un marktonderzoek na Boneiru pa puntra nos ku ta djaki, ke mi lei un hende tambe no, kisas no ami ni abo, Pa bis'é ki posibilidat tin pa e tin pa e por planta kinan un mobile food truck. Pa e por kore na na beachnan bende su su habo habo hotdog whatever. Pasobra nan ta mira oportunidat. Anto nan ta kue. Pa esei bo a bisa bo den kuminsamentu lo el a kambia e pantaya si bo sa mes a skibi gobièrnu bisa gobièrnu tende nos tur radio Televishon ta drenta den un fundashon, hasi nos e publico oproep style. Tambe nos ta haña subsidio, nos ta haña por profesional. E loke nos a presenta ta casi asina pero cu otro palabra. Pero nan ningue? Nan no ningue. Pero nan bisa si tampoco. Nan bisa si tampoco. Ta tin Nan ta tin otro plan. Nos tin dos plan. Bon, ke mehor eigenlijk si si mi por duna un conseho te caminda mi por por sigui ta kue koi bek bisa ta esaki nos ke. Eigenlijk zijn nos sin hasi. Te esei boso ta hasi awor. Bisa te esei nos ke. E publico oproep, bon bini, pero nos. Nos ta traha nos grupo, hinka den e funda, traha un fundashon grandi ku tur ta den, haña nan supsidio. Anto re, re. Pero wak, nos, nos praktikamente bo no mester nan fundashon paso ta nan mes ta kontrola nos. Ah, ta pió. Nan, nan konosé nos bon bon. Bo a komprendé. Oyente bo ta liña. Hachi bon tardi, Eber Zaragoza. Bon tardi tambe pa bo invitado. Ta net mi ta kere puntra no, ta dikon e gruponan di periodistanan ta ta media si ta abstene di bai na luga di bai i konfronta nan ku nos ke kon nan na nos sistema aki na sistema di Boneiru anto mustra nan ku e wega di bin bin disidi loke ku nan ta haña ta bon na Boneiru tin ku para. Esei ta mi mi aporte na bosan. Ke men en bes di. Laga Reina kontestá bo dikon nan no ta usa, nan no a skohe pa esei. Sí, nos a skohe pa no bai, pa esei ta komo un protesta i pa mustra ku nos no ta traha di e forma ei ku otro. Nos ta tin sierto palabrashonnan, anto nos a mira ku diripiente a presenta algu riba nos aki ku di ningun manera ku nos nos no por aseptá i no ta e san ku nos por e e persona ku ta enkargá kuné lo ta esun ku ta presentá e kos aki. Esun ku ta present'é aki mi no sa dikon e ta present'é, mi no sa ken a dun'é opdracht pa present'é, ke men. Esei esei ta yo bel yo esei e instancia ku ta esun ku ta bosan partner OCW mes no t'ei den e sentido Sí, ku e e o no ta OCW a invitá nos. Ma como digo sí sí. No ta OCW a invitá nos. Sí. No ta nos mi ta supone ku ta OCW ta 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 organis'é mará na kosnan ku a pasa promé ku ta e mesun organisashon mesun kompania ke eseinan mi ta supone ku ta OCW pero Formalmente ta. No. No. OCW mester bisa mi hende ki bo sa nos ke tal tal kos, ah, no bisa. Sí. Ke men e, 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 e strategia di nan ta awor, un di for di fuera di protesta, nan no ta sinti ku ta e instancia ku ta esun ku nan tin ku deal kuné ta aki nan na Boneiru. Ta un grupo ku a hasi trabou si, Pero no ta e grupo ku nan ta nan tin ku yega na akuerdo kuné. Sí, nos nos no sa ken nos no sa ken duna e opdracht pa hasi e parti aki. Korekto, sí, oké. Paso e mes su kaminda ke mester a Kana. kaba eigenlijk tene en kab'é pa nos no tende kon e tende ke ma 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 entrega e kos aki na OCW òf nos a haña e kos di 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 tal kompania nos ta nos ta di tal pensamentu ban sinta traha un Sigui pa sigui kuné. Sí, paso loke nan a bisa tambe ku nan ke yega na algu ku ta kargá pa mayoria di prensa di Boneiru. Ok, oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Ta bai. Ayuy Bubui esey ta? Si. Bubui Cecilia? Siguro. Aha, te esun ka papia na radio esey ta? Siguro. Oh Betty yeah, cosa ke oh poma, yeah. na unda bo ke papia na misa? Si ta si ta doe radio na unda bo ke papia den misa? Sí. Dal No, bai. Isabel, ora mi na Boneiru p'esei. Ah, bo, Kon ta? dal bai. Ta Betty. No, chi, no. Ta, ta kon su nòmber ta? Re, Reinel, Reinel. Reinel. Ok, Reinel. Reinel, tende, ora mi bai riba eh, overheid, no? NL. Overheid NL, mi ta mira Mediawet BES, geraadpleeg op 9, awe 9. 06, 22. Su taba raadplegen we, we zitten sa si. Sí, awe. Sí. Anto ta e e bepalingnan ki nan ke pa bosan sinta skucha? No. Paso nan a traha artikel i kiko aba begripsbepaling artikel 1. No, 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 no. No, esaki ta Laga Rene splikao, laga Rene splikao. Esaki ta algo otro, esaki ta algo di di publico omroep ku un grupito, laten pone asina, ke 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 bin kuné na Boneiru. E e no tin nada di haber ku Mediawet bes. Loke abo di ku hasi Betty, Google NPO, Nederlandse Publieke Omroep, bo ta sa ta kiko e ta, anto e grupo ei ke bin Boneiru. Of via, no e grupo ei, Nan nan ke algo bin parecido. un un grupito ke bin ku algo parecido. Algo parecido, si, nan e formul'é bon. Ay, mi tata dushe, ya. Ya. Ke men e grupito ei ke kue e e e grupo ku semper Isla Boneiru a tende radio, a por hasi informashon, nan ke kue e grupito na Boneiru e kabes abou. Korekto. Juist. A taba yega? Si, esei ta e kos. Ok, m'a bin komprondé. Ke men di e grupito ei ke pa henter pueblo di Boneiru su papiamentu bai den su grupito. Paso Ja, ora nos un grupito nos no sa bini. ke hulandes nan ta tampoko. Nos no sa ken nan ta, ta Ah, esei e ku problema. sa ku ta hulandes nan ta? Nos no sa, nos no sa nada. Oh, anto bo san pone informacion y tampoco mira cu ta di Brasil, di Rusia, di unda nan ta? No, a Pasobra veces e nan a cos di protesta. berdad, berdad ta un cos scondi e ta, pasobra mi ta duna boso razon ora ey. Pa motibo cu ora bo bay search cu bo sa mes ta ken ta, anto mi ta punta Nolly nan, Nolly Oliana nan di onderwijs sa ken nan ta? Paso ori si nan sa ken nan ta, nan mester duna e e Rachel aki tur e informashon. Sí, sí, Kon nan a mester bin verwacht. sinta skucha? Nan a Kon verwacht ku mester bin sinta OCW, nan a skucha? verwacht, Betty, nan a verwacht ku OCW ku ken nan a deal fe kuminsamentu lo a keda informá nan di tur kos. Awor ke nan e nan di ripiente ku un grupo ta anunsiá ku nan ta na Boneiru, nan ta bai tene workshop, anto nan ta invitá nan. Nan a wòrdu. Awor, awor, Awor nochi ta esai ta e kos. Nan a tene semper e konekshon ku Nolly Oliana. Ya. Bo no no wak no wak Nolly komo persona, wak OCW, e ministerio. OCW, OCW ta nan. Nolly Oriana Marisa Silveri ta nan de Boneriano, nan no di lokal. Laga nos papia e kon manera e ta. Si mi tene komunikashon ku bo mester informá mi bèk. Awor aki no mester ta e mucha hombre no mester ta sintá den sa mes ta ken. Nochi ora ku mi no sa mes ta ken ba tene informashon skondí pa mi. Ba tene informashon skondí pa mi. Paso ta imposibel. OCW na Boneiru a bini un par di hende. Anto kisas no a bin di China, anto no a bini Maritza no sa. Pa bo duna bon informashon na media boneriano, pa bo wanta nos papiamentu, pa bo wanta nos prinsipio, pa bo tene ke boneriano, paso e mayoria no ta komprende nada di media web ni nada. Nan no ta komprende e kos ei. Anto awor tin un par di boneriano ku semper Feliciano pilotonan aki, radio di Bubui Silicilia, Aimet Ayubi, semper a tene boneriano informá, anto e ora ei ta. Ami ta haya, mi ta tuma OCW, e kantoor departamento na Bonaire, mi ta tum'é hopi na malu. Mi ta tum'é na malu. Pa motibu, si bo laga ku un otro lei ta bin perhudiká e habitante boneriano, esun vulnerabel den barionan di lista di hendenan di pobresa, anto e rei nos ta hopi robes. Nos ta hopi robes. E tin rason sintá einanan kaminda e no sa mes ku ta Papa Juan Pablo di Roma òf ta ken ta bini. Nochi hefe hard. OCW hefe hard. Pasobra e kos aki si e ta birando di malu pa pehor, di Guatemala pa Guatapeor. Anto nos mester kuminsá bin bei si. Hopi forsa na boso, anto mi ta pará bosan tras. Si bosan no ke presentá, no presentá. Pasobra asina aki No ta pa trata un boneriano ka duna hopi aña servisio. Come on! Danki Betty. Bon. Ese el a ilustra falta di respet. Ese el a ilustra. Sí, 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 esey ta cos. Sí, falta di reconocimiento, falta di respet pa bosan organisacion of bosan cu ta den media. Bon, esey significa cu nos mester bay warda con nan ta bay reacciona awo. Sí, nos ta, nos ta, nos tin cu keda pendiente pa wak kico, kico Pero no drumi si. No, drumi ta otro cosa. Of drumi ku wowo abrí, wowo será. Paso, si nan ke hasi, nos ta tuma e ultimo yamada. Ultimo yamada. Oyente bo ta liña. Nochi, ta mi mes a yama bek, Tim Zaragoza. Si. Wak, ami, mi ta bolbe konsehá e maestronan aki, no? Ku, ku, ku e, e periodistanan aki. Dikon nos no ta usa un otro un táktika Di minta e informacion di se OCW o ta kico, anto ami mes busca forma ta ken ta bini di nan, paso di e instancia cu si ta reconoce, nos tambe, laga mi bisa nos, pasobra mi tambe ta di pueblo esaki nan, nos tambe por haci informacion pa puntra nan, bon tende ki ta ken e grupito aki of ta cu, dicon tur bia nos tin cu keda den e sistema antiguo? Di awor nos ta bay protesta en bes di nos tin un oportunidad pa nos saca nos cara mustra nan cu prome cu bosnan bin cu bosnan cos nos ke sa ta di unda bosnan a bin ken manda bosnan ken ta sostene bosnan nos tin cu cambia e sistema antiguo no como ne e ta bon cu nan ke protesta pero protesta di un otro forma protesta di forma cu bo ta busca pa sa dicon pakico anto ta dicon bosnan no ta haña informacion dicon bo haci cu nan otro forma. E sistema di bai protestá, keda sin partisipá, esei ta e sistemanan bieu, anto nan ta keda trapa nos derechonan. Pasa un felis tardi. Danki, un punto di bista. Sí, wak, nos, nos no a bisa ku nos no ta bai gewoon bisa tende ki nos no ta partisipá, nos no ta hasi kos. Nos a splika nan duidelijk den un karta kiko ta e puntonan, kon e kos a bai i pa ki motibu nos no ta Nos ta haña ki kos ta falta di respet. Sí. I tambe nos ta hala atras for henter e e nos no ta sí, nos no ta nos no ta Partícipe. Mane sí, mane ta aki asina aki no. No, ok. I ku ku e speransa ku nan ta bini bek i boso lo sigui kombersá. Bisa nos kiko si kon e mester ta i i huntu pa nos por atendé manera mester ta. E e permite kere ta un strategia ku nan a skohe salí for di e situashon ku nan ta den. Nan tin mas detaye ku ami ku bo tin. Anto nan a skohe strategia aki, ban mira kon e strategia ta funshoná i ojalá e funshoná paso si nan ta bin tòg mihó nos ta den si. Den sentido mihó nos tin un un influensia riba henter e e forma. Sí, wak, loke nos a bisa, si tin si tin fondo pa bin Boneiru, Nos ta abrí pa kombersá pa nos por ta. Parti di e fondo. Sí, pa nos por risibí e fondo pa sòru pa e públiko, e Haña pueblo mihó, bone, haña mihó boneriano produkto. haña mihó produkto, haña e informashon ku e ke, haña tur e kosnan nesesario, si ta usa tin èkstra sèn pa ba hasi mas investigashon, tur esei lo yuda sigur. Laga nos hasié. Sí, pas, sí, laga nos hasié. Nos konosé e situashon kinan, nos konosé ki ta e kosnan. Pasobra kiko a pasa ku ora ku bo haña otro hende bin, nan ta bai, nan ta, nan focus ta otro kos. Sí, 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 definitivamente. Nan focus ta enteramente otro kos ku loke ku, ku nos ta hasi kinan. Definitivamente. Mester bisa, ey, boso tin mas background ku pakiko boso ta hasié di e forma aki. Forsa, laga nos keda pendiente, wak kita e sosodé, ta otro siman nos lo mira i nos lo wak kon e desaroyo lo sigui. Danki ku bo a bini, e ta hopi verhelderend, e ta klarifiká hopi kos. Danki pa i forsa. Danki. Ami ta siña, abo ta siña i huntu. Nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai.